Tulai tak ahi Kangvai um ka hi. Tuni vlog hi Kangvai RYF te excursion a chia nau, outing a chia nau va zui ding kisa ka hi. Tuni vlog hi amau tawh hung hi ding ahi. Tuni hun hi kum dang a le a la bawl kha bek ding a le ka gingcha tu a masapenna le hung hi mai thei, excursion leh dang dang chu a la bawl chu pen le ti bawl hi. Khanglai ni la i pak ko Kaiser Pun, hi chu holimna chomcha i um ding dan uh ei gen piak intin, zia zaw chuleh pauchapna i nei piak intin, ka suan dok ngal ding a. Kipak um a, khanglai noi upate leh Sunday School hongtute'n tukum kum thak ah khanglaite kikhawmlimna ding ah program a hun guanggal teu i ngaitua in kipak um ma ma mai a, sum tamtak kiseng ah zia gual program guanggal i hi ziak un, khanglaite'n a nei thei pen a mang ding kisingsa i tin, Sunday School Union te hi khanglai noi upate haw, khanglai memberte haw, chiana hetsakna ka vak bawl hi hen la. Ve noi. Ka nung um saw Bungmual Turf Ground ahi. Tuni hi kei le RYF khanglaite lak ah excursion a va pang ka hi. Ball pêk mai thei ka hi, al thil zing hitiu. A turf ground chu ahi. A nop tuak khop mai a ground hi. Eng zit zet eng e. Ngak ve noi le ball pêk ding kisa hem la kihelo. Ball pêk ding kisa la he. Ka pêk lo mai zia, mi bangza hem thiam tu ti ka helo. Tuni kei le khanglaite lak ah outing a va chia ka hi. Ball vang chu ka pêk thei diam chu ka he pua. A kisate hi vak kila tawl tawl mai he. RYF khanglai loi upate jal ah kei le tuni hi Bungmual Turf Ground va chuam thei ka hi tai. Khanglaite kihuithana outing excursion sports nei ding a tiu a. Tuni kei le va pang ka hi. Ta hi a ground sung a lut ka hi tai. Tu hi photo session a nei guat lai tak uh hi. Ka nung a khu khanglai haw. Pua le vot a. Nisa sat i le nuam ma ma ziang e. Lim la ding ah khanglai zosia gual kitiang hoi lai tak uh hi tai. Ball pêk ding kisa zo a tau a. Kei le pêk mai thei kei khanglaite lak ahi. Tuni hi. Kei le tu hi ball pêk ding kisa kai tai. Khanglaite lai va pang bawk di kei. A le. Tu hi a field hi phel ni kisua ta. A lang khat lam ah hi nungak haw ball pêk ding ua. A lang khat lam ah khu naupang haw pêk ding ahi tau. Numeite. Tu hi naupang haw penalty pêk ding kisa hiu a. Team A, Team B. Toss a bawl lai tak. One, two, three. One, two, three. Tha chawl um talo e. Turf a ball pêk chu ngaidan gual ei puai. Tuni a ding ah excursion first phase turf ground ahi zaw hita, tu hi second phase a ding ah Victor's Farm lam zuan ding kisa ka hi tau. Vei ta la nêk thei haw. Ei, ka chang ta. Maw ka vei ta han. Tu hi outing na part 2, Victor Rest Farm. Ma hi khanglai haw lut ding kisa hiu a. Tu hi a puitute un entry fee ti haw, a du a da haw a buaipi lai tak ua. Tak mun hi registration bawlna ding mun ahi. A neite tawh RYF Kângvai hotu haw a kiholim lai tak ua tu hi. Victor's Farm hi Awl awl in vak fang hitiu. Chawldam nuamte â ding ah chawldamna mun. Lim lâk dan jat chuam chuam a kilate haw. Victor Farm chu a fang suak gual chu ka hi ta. Milian te haw â ding ah chun bawl ding talua um pua. Hilele naupangte haw â ding ah chun kichawlimna ding, kihelna ding mun a tam khop mai. A mun le a nuam khop mai. Zingkal hun a khanglai advisor pu'n, Pathian kiang ah pauchapna thamuan um tak ei nei piakna kiton in lawching tak ah i chiana teu, Khanglaite'n kikhawmlimna, Lamka lam in la mang in, tuin dam tak in Lalpa hin a hung tung kit ta, la hung tung kit ta, Lalpa, nu leh pate tawh kilamtua kit ding ah, hun pha tak mai te, Tuni a vlog chu chan chu hi ding ahi ta, tu hi ka kipat dawna mun uh Kângvai RCG Biakin mai tung kit ka hi tau.